Jakarta Pusat. Dan berikut penelusuran TV1 di lokasi menjadi tempat tangkap tangan Antonius Tony Budiono. Desa ini Dira Gantaswaka yang merupakan petugas tempat tinggal dari Dirjen Perhubungan Antonius Tony Budiono yang pada Kamis lalu menjadi tersangka dalam kasus penerimaan suap. Anda dapat lihat orang ini sangatlah sederhana, bukan koruptif. Adalah Dirjen Perhubungan Laut Kementerian Perhubungan Antonius Tony Budiono untuk cara Kata siapa? ditangkap tangan oleh KPK Kata siapa nggak boleh? Kata iya.